Hello, Naga Business and Solution. Aji ami khan ahi kena ase Nihoto village te. Etu four lane pra 2 minutes drive te ahi kena ase de. Etu fishery bi ase aro pani kheti bi ase mix. Apni khan ek bar pra pura kinibole mon ase koile bi di dibo. Ek pura olop par ase, 58,000 square feet na. Hoile bi etu opor la tu, etu tu 1 bigha nishina tu separately video banai kena lagai dibo. Aro etia plot plot bikabole thaka tu niche phale ase. Etu fishery la boundary pra kiman niche phale hobo, tate around 40 to 45,000 square feet nishina ase de. Aro rasta tu main entrance tu tate pra ahibo, gari rakha phale pra na. Aro enka kurina ekta rasta direct dibo, enka kurina 12 feet kurina lamba 300 feet, 300 feet nishina lamba rasta di dibo. To etu around 45,000 square feet nishina ase na. Sob manu ek bar pra kinibole napara hoi jai to na. To etu karne ami khan ekdom budget friendly, ekdom systematic way pra plot plot kuri kena di dibo. Hoile bi first come first basis de. To enka kurina 12 feet direct jai jabo. Enka kurina ephale lamba lamba kiman ulabo, etu apni khan hisab te di dibo. To etu lamba phale tu kunba jaga te tu 150 bi punchi kena ase na. Kunba jaga te tu, example, kunba jaga te tu 150 bi punchi kena ase na. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution tu contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro etu tu kote ase koile tu Nihoto village te ase de. To apni khan minimum 10,000 square feet te kinibo lage de. Minimum 10,000 square feet. To ephale 150 enka ja ase koile tu ephale kam se kam 50, 60, 70 tu jabo na. Tate charta plot, pasta plot nishina lobo. To first come first basis na, lamba lamba 150 nishina jai jabo. Aro ephale apni khan minimum total te 10,000 square feet te kinibo lagibo. To apni khan 10,000 kinibo koile bi di dibo, 15,000 square feet kinibo koile bi di dibo na. Hoile bi square feet te 100 rupees, 150 rupees per square feet. Rupees 150 per square feet. To apni khan 10,000 square feet loise koile tu 15 lakhs olabo na. To jete apni khan 20,000 square feet loise koile tu 30 lakhs olabo. To etu ami khan etia tinta charta plot olabo. Rasta tu khali ekta dibo sida. Etu bi ami khan tu loss hobo. Etu rasta dia khan na salary. Kila mane etia lamba enka kurina direct dibole ase tu 12 feet. To etu affidavit te bi likhi kena di dibo. Tate na future te apni khan la neighbor khan logote dispute nohobo karne. To etu ase de. Nihoto village te. Aro etu area te tu pani facility ekdom bhal na. Ekdom sapa sapi pani. Eku iron soiron eku nai. 20, 30 feet te ni sapa pai jai. Etu neighbor khan lotha khan bi pai kena ase. Aro etu area te building construction bi notun notun bishi ja ase. Aro ete lotha khan bi bishi ahi kena ase. Etu side te na four lane phale. Four lane pra etu opor phale ase. Tate bi wall laga ase. To manu khan plot plot kini kena ghor banai ase, aram para relax para boha ase. Etia para 2 minutes, just 2 minutes. Pakka rasta bana nai, sand gravel lagai kena ase. Etu khan 2 minutes jai dile ni four lane punchi jabo. Plaster banai sile to 1 minute te punchi jabo. To etia minimum, etia 45,000 square feet nishina ase, niche phale na. To 3 bigha nishina ase de. To apni khan interested thakile to 10,000 square feet bi kinibole paribo, 1 bigha bi kinibole paribo. Hoile bi rupees 150 per square feet, slightly negotiable de, etu ase. To etu ase. To minimum apni khan 15 lakhs la lobo lagibo. To etu ase de, Nihoto village te, etu under Nilon district. To tinta charta plot olaibo, electricity bi ahi kena ase na, rasta to ami khan tate pra dibo. Enika kuri kena dibo. To ami ephale main entrance la rasta bi dekhai dibo de. To etu nishina alag alag budget apni khan sabo koile ami khan Naga Business and Solution te contact kuribole paribo. Contact number tu moi already di dise. Hoile bi aro ekbar repeat kuri dibo. 7005170189. Alag number bi dibo, 8413954173. Hai, etu side te tu peaceful area ase de. Population iman manu bishi gusa nai. Ajikali ghor notun notun banai kena gusa ase na. Ekdom shanti, kun ke bi kun ke disturb nai. Apna neighbor tu lotha hobo. Etu tu ki hobo najane de. Hoile bi ephale mixed tribe khan boha ase etu side te tu. Four lane pra etu side te. Four lane phale upor phale tu pura Sema khan. Hoile four lane pra etu side te tu pura mixed tribe na. Etu main entrance hobo. To etu para enka kurina ami khan rasta enka jabo. Rasta dibo apni khan ke. Enka kuri kena ete gusibo na. Ete gusi kena alag road te bi jabo. Enka kurina notun rasta dibole thaka tu etia para dibole ase. 12 feet. Etia para kati kena affidavit te bi likhi dibo, sale deed te. Direct lamba 300 hobi, 400 hobi, eni kati kena di dibo. Tinka kurina plot, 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 plot kurina apni khan charta, pasta plot di dibo. To jitia apni khan poisa thakile to ekbar ba pura kini lobi, 58,000 square feet. 58,000 ekbar ba pura kinile, etu bi 150 per square feet. Slightly negotiable dei. Etu ase. To Nihoto village te ahi kena ase dei, etu dei. Thank you so much, Naga Business and Solution. Aru apni khan mati bisara ase, napai na, junun mati kinibole mon ase. Apni khan la poisa waste hobole mon nai, investment plan hisab te kini kena rakhibole mon ase. Kagos khan thik thak banai kena lobole mon ase koile toh ami khan ke contact kuribole paribo. Ami khan la te ki ki video thakibo bishi ase, apni khan sabole time napabo na. To ami khan ke WhatsApp te message pathai diba, ami khan ki YouTube te ami khan lagai kena ase, download kuri kena apni khan ke pathai dibo. Apni khan la budget hisab te hoile bi, budget hisab te ami khan ke request kore, ami khan apni khan ke pathai dibo, dekhai dibo. Starting para last tak, ending tak, kagos banai kena khotom nohoa tak apni khan ke assist kuri kena quality service apni khan ke satisfactory aro guaranteed service apni khan ke dibo dei. To Naga Business and Solution apni khan ke mati to aro ekbar bhal mati Nihoto village te aro dal di ase dei. Video olop shake hoise hoile bi eni sai lobi. Aro etu tu fishery khundi kena ase. Apni pura loi lobo koile bi etu bi bhal na, fishery tu ekdam bhal. To etu apni khan ke aro etu ekta mati ekdam bhal mati aro di di ase dei. Thank you so much.